Ursprung. Έτσι εκείνοι που με πιτάνε σκάνε ο πιεγατήμι το μόι χιούς πρόβεκ το μόι ροπεράνιο. Α μη εστίκνε σούχα τσο λούγε ψυγκοζόλε ψυμπίσιάτα και μπέλε καϊγοντάιο. Α είτε σποτσιτάει πορά εκεί ξύκ μόντριχ τσαϊτούν που από κουκνούνια τελεβίζιο ή ως μόμ ρωτσιν πίσαι, ρωτσιν ως πράβια. Τι άκτης μόρτσι ως τάτνιο. Βάπνο έκτσι νοβλώσμι το γράτσου φτσαϊτούν. Вторыша ангора мянуе, а дрыне чебу перроним способны и мод способны конщек. Вот им нашим Ярославием Алюшким окерем те две вечепнинте уж на пихользе партии правых и справедливых мамзеле годали кейшит, же точи ез рыхтичны муж стану и дойжалый политик. Ведя то офн Эльза Якубяцка генал полгодины скожи ей вычепнинчо за писву, значит, что за партию во второй вошлице годаю партия «Презес и справедливость». И то едно гвоздня ей вычепли, едным гвоздем «Презеса». Аж вот то, якось и так. Была тескну листопадового от вечера. Ярослав Малюшкий, по войцах мянованный Качинский, возевжил до мола дверя своего помешкания и освечил рань всейские функции. Как завжди, помешкание было прозное и чихушке, и иноверный алик седел смирне на шеслонгу и вылизывал свой пельц. Змоганый ущатанный презес пису с процным вездыхненчим зынкнувши в его фатерштулю. Зробив ехто, а? Педьо по квильце чихось. Вичебже є обє врус на збитий пихоль. Арік везжу так на нього, аби бланг не довіжу. Вичепну як врус, я не Іоанна Клужі-Гростковська і Ельза Якубяцька зі моїй партії, повторив Штрам Качинський. І проша че не зажирей так вошкливе нам його бих утопив якого малюшкого кочіка. Алик Шайсе Гал вручил до лизанья свой швапецкий. «Уважаешь, и же ее швиню, я?» спитал домового камрата Качинский тем своим напашкливым шлимом. «Смяло, смяло, жикни мне то директ до очов!» Алик Бланк не отжикнул. «Ох, до 100-500 дёсков, не мусишь мне припоминать, вим, меркуя, же то были наиближшие спопрацовники Леха Качинского и же мой швинтый памяти брати Копыртоше в этой крипче под Вавелем Тероски!» Кот пшечепше за лизанием за швабков на свои бахиску. «Ежеш тихо, я?» То чец се жикна, цо понцелюш, а тиш шмайт на кудьову, дочку мина на якийсь кштих дае, яко зелгувка, або не, вухтна го без жодни прилежитощі і носкулітего, цо йому тако ханч, цо ти на то? Ід Бланк чихо. Смоліш то я, бож мє в дупі, а? Єлей Бланк такий сум, як тим цов кірист, а йо видола. Обих мав всіх вичепнуть і остати сум в тим пісі. Алік за рувом напочнув вилізивати свої коче клейноти. Качинський зробився шарватний на фреші зі своєї об'єнтості. Ти невдячно без курцио, чість зі моїх хаупи, фурцтера, геть о кота за шкравітелі вичеп го за двіже. На ноц була зимно і мокро, ні шисний алік без вока мжик сідів з кулуни на швелі, ані з кожі склюдів ще так веша і зробив на штрудеклю то, на цо оддовна м'яв уж крапка. Висрав ще. Ойген з пньоков.